Бохам бахьана долуш, 2016-гӀа шо. Шина суьйра юкъ. НеӀалт кхайкхина юьртах, махках бехира Бахарчиев гӀар. Шема вахана волу Бахарчиев зелан бехке вира Соьлжа-ГӀалахь буса полицина динчу тӀелатарна. Доьзална къена да Асланбек велира шайна репресси йина бутт баьлча. Сталин къам махка деккхича вина Казахстанехь. Кадыровс махках ваьккхича велла, гӀалмакхойчохь олу наха цунах. Меттан ойла йистехь синош дӀаделла-кх вай дайша. 2015-гӀа шо. Цо ца ойу. Мускиев гӀар баьхна махках. Бахьана дара церан тайпанах цхьамма Ӏедална дуьхьал доккха зулам ду дан кечдина аьлла даржар. Махкахь шолгӀа тӀом боьдучу хенахь кадыровхой кхерам кӀел кхаьбна вежарш Мускиев гӀар шаьш кхалхалц. Мускиев Ӏийса гоьваьлла баьчча вара Ичкерин бӀахошлахь. КӀело а йина вийра иза 2006-чу шарахь. 2016-гӀа шо, дечкен бутт, ши полисхо вийра Шелахь. ТӀелатар кечдинчунна дарж кхачийра Ӏедало Шемахь тӀом беш волчу Рашидов Мухьаммаде. Грозный ТВ каналехула сиха гучуваьккхира цуьнан да. Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыровна хьалха шен кӀантана неӀалт бехира дас Рашидов Мовсар. ХӀокху маьрша даха ца дуьтуш долу хӀокху меттехь. ХӀара зулам лелош волу, со долар а ваьлла, Дала хӀаллаквойла-кх. 2018-гӀа шо, марсхьокху бутт. Юха а Шела. Полицин министран гӀовсо Алаудинов Аптис чохь мохь хьоькхуш сюжет гайтира Ӏедалан телевизионо. Полицин тӀелатарна неӀалт элира шен кӀантана Шелахь майран гӀовс лаьттинчу Мусаев Рамзана. Оцу новкъа и мел бохуш болчарна, и сийна ца летта, и жоьжахати хӀокху дуьненахь а, эхартахь а хилийла. Масийтта меттехь кадыровхоша кегий нах бойу мур бара иза. Лоьцучу метта карахь герз долуш а, доцуш а бераш хӀаллакдира Ӏедало. Тоаме ца хилира дас неӀалт кхайкхор. Махках баьккхира берриг доьзал. 2029-гӀа шо. Мангал бутт. Кадыровна я Алаудиновна ца йишира Барзаевн олхазарна тӀехь латта цо шен воӀ емал веш. Соьлжа-ГӀалахь некъан полисхочунна урс даьккхина латарна шен доьзалхочунна неӀалт кхайкхира цо махкана гуш. И сан кӀант бохуш волу кӀант ве, кадаьлла шу, Дела реза хуьлда шуна. Далла геч ма дойла цу, эр ду ас цунна. Шела полицин куьйгалхо лаьттина волчу цо баркалла элира ницкъахошна кӀант верна. Дош делира тезет ца хӀотто. ХӀинца хилла и бохам. Хууш дац, боху я ца боху Барзаев гӀар махках. Вер вуй те да кӀанта динчу зуламах хьалха? Кхайкхор дуй те юьртахошна неӀалт?